ddim yn siŵr faint fysa yma. Do'n i'm yn siŵr faint fysa'n gallu dod oherwydd bod yn Omicron mor heintus. Ond dwi'n diolch i Dduw am eich cwmni chi, a bod ni'n cael cychwyn 2022 gyda'n gilydd fel teulu ffyr, fel teulu Iesu Grist yma erbyn nesaf. Mae mor braf dod i addoli gyda'n gilydd. Mae'n Oedfa bach efo un neu ddau o elfennau amrywiol. Dwi'n gobeithio bod chi wedi cael addoli braf, a diolch am y cyfarchion Nadolig, ac am yr anhegion a cardiau, a gobeithio bod chi wedi cael amser wrth eich bod efo'ch teuluoedd dros yr wyl. O'n i chwilio weddi i fi gychwyn y flwyddyn hefo'n gilydd, a nes i godi'r weddi yma allan o lyfr. Ac o'n i'n teimlo bod ti'n wedi addas wrth i ni, mewn ffordd ydy dechrau'r blwyddyn yn ddim byd go iawn ydy. Mae rhyw garreg filltir da ni yn ei roi. A bob blwyddyn, oedd y ti da Gwilym yn sôn am hyn, dwi'n meddwl. A'r drydar oedd y ti ddim, wythnos dwytha. Ac mae amser yn un llif fel anfon yn dydi. Ond mae syniad o ddechrau'r blwyddyn yn gyfle i edrych yn ôl ac edrych ymlaen fel yr hen ddiw ddau wynebog, Ianiwariws, oedd yn edrych yn ôl ac ymlaen dros y blynyddoedd. A y lle gorau i gychwyn ydy hefo Duw yn sylfaen, yn graig o dan ein traed. Felly, gaill gwahodd chi i ddarllen y weddi yma hefo fi. Arglwydd y mae blwyddyn newydd gyfan o'n blaenau. Bob diwrnod hefyd gyffwrdd, na'i ddiwyno ac yn llawn cyfle. Bob diwrnod fel bywyd ei hun yn rhôl werthfawr gen ti, i wneud yr hyn allwn ohono. Dyma'r cyfle i addo byw bob diwrnod gogoliant i ti ein hadrwydd ffyddlon. Felly, adnebyddon ein hannerwyddion ger gyfron a ddechrau blwyddyn newydd, nid yn ysgafn fel yr anghofion hwyr fuan, ond mewn cariad sanctaidd sy'n adlewyrchu dy gariad di tuag ato ni. Erais dy byd gymaint fel yr holais dy unig far fel y cael ni bywyd, a chyflwynwn ein bywydau o'r newydd i ti. Arglwydd cyfer ein bywydau ar addewidion am nawr heddiw, fel y bob yn blant sy'n teilyngu'r Cristion, yn enw diolch, yn byw i ffogonneddu o ddydd i ddydd, yn enw Iesu. Amen. Diolch yn fawr i chi. Ganwn ni yr gan gyntaf, dwi'n credu.
Hyfryd, diolch i chi oedd yn braf cael canu hwnna'r trydydd penny. Dwi'n teimlo y geiriau i Watson James yn wefreiddiol yr anasgad yn y fan yma. Yn rhodd y ber, claddwyd y gwir. Ydych chi'n meddwl am Griffiths a chladdu'r atgyfodiad mawr. Ffrwydrodd o'r ber, daeth gwawrdydd clir ar atgyfodiad Iesu Grist. Mae Iesu wedi concro, mae o wedi cario'r byd, nid gan dywysgwch y ber, mae'r gair terfynol yn hanes ni na hanes y greadigaeth, ond yn atgyfodiad ysblennydd Iesu. Yn y bedair llinell sydd yn dilyn, mae'n cyfleu hynny, a'i goncwest ef yw conquest i. Chi'n cofio Paul yn sgwennu? Yr ydym yn ennill fuddugoliaeth lwyr, trwy hwnna'n carodd ni. Falla bod ni'n teimlo'n dyddiau'n llwm, falla bod ni'n teimlo am beth i ddiwrnod yn galar, falla bod ni'n trafod i godio'n gwely am beth i bora. Ond, yr ydym yn ennill fuddugoliaeth lwyr trwy hwnna'n carodd ni. Richard Jones, mwy na chwncwerwyr yw o lletifeddion gras. Rwy'n eiddo i Grist, mae'n eiddo i ni. Nid oes gan angau golyn mwy yr hen digiad marwona, mewn prynwyd trwy ei werthfawr waed. Beth bynnag sydd yn dod 2020, da ni yn fwy na chwncwerwyr. Nid yn y nerth, nid yn amgylchiadau, nid yn hyn sydd yn ddigwydd, ond yn Iesu Grist, ar un o wnaeth, a'r atgyfodiad. Ymryd, sy'n gwynhau canu hwnna. Dos at y sleid nesaf, ydyn. O'n i'n meddwl, CEN Caerdydd 2022, dos o'n i cyflwyno cyfamod bach Ebenezer. Yr hen arfer hefo eglwysi annibynnol, fel Ebenezer, oedd bod ti'n cael sefydlu ar sail cyfamod rhwng y bobl o'n dod at ei gilydd. Ac chwilio, dwi'n methu ffeindio cyfamod 1826 Ebenezer. Be oedd yn digwydd oedd bod y gynulleidfa, 26 oedd efo'i gilydd yn y dechrau, yn gwneud cyfamod efo'i gilydd. Oedd rhai ohonyn nhw'n fyr, oedd rhai ohonyn nhw'n hir iawn, mae'n enwog gan hen gapel Llanbryn Mair, a hen gapel Llanuwchllyn. A mae'r cyfamod yn dudalena fel gyffesdydd mawr. Oedd yr anamla rhywbeth symbol o ddarn. Lle oedd criw o bobl Iesu Grist yn dweud,
da ni am sticio fo'n gilydd. Da ni am addo I fod hefo'n gilydd yn ystod y cyfnod nesaf yn yn hanes. A dyma syniad cyfamod diweddara nesaf. Newch chi ddarllen y cyfamod hefo fi. Rydym yn cyffesu mai yr arglwydd y unig I weindir. Cyfamodwn a'n gilydd yw addoli a'i wasanaethu mewn ysbryd a gwirionedd. Rydym yn addo helpu ein gilydd mewn cariad I gyd gerdded yr ôl ei air, yn ddolini amferth yr ysbryd glân, gan bod yn ffyddlon I Iesu Grist. Brodyr a chwiorydd i'n gilydd, gofynnwn am gymod Duw. Ac ar gychwyn eleni, da ni'n gaddo I sticio efo'n gilydd yn dilyn yr arglwydd Iesu, hyd y gallwn ni yn ystod 2022. Mis Awst, mi o'n I ar wyliau bach yn Llundain, a fel dwi'n gwneud am bell ro, fi eisiau ar y wyliau a mynwent acni parc yn Nwyrain Llundain. Oherwydd bod fi yn gwybod bod bedd mawr Henry Richards Sheikh Aron yno. Mae mor fawr, mae'n fel yn tŷ had. Bas fel as ydych chi'n gael yn Amdano. Ac oedd o wedi cael ei adeiladu drwy danysgrifiadau pobl Cymru. Henry Richards yn aelod seneddol, yn heddychwr mawr, wedi arwain mudiad oedd yn dod â cenhedloedd at ei gilydd am ddiwedd y 4th ganrif ar 15 I geisio y heddwch a chyflafareddiad o'r gair Henry Richards. Cyflafareddiad, dwi'n dweud hwnnw'n aml iawn. Ond nes I ffeindio bod Betsy Cadwaladr yn yr un fynwant. A da chi'n clywed bob pythefnos ar Radio Cymru, awdurdod iechyd Betsy Cadwaladr. A mi gafodd ei chladdu yn mynwant ac ni yn Llundain. A mi oedd Betsy Cadwaladr yn dipyn o gymeriad, oedd hi'n dipyn o dderwyn yn ei chyfnod. Oedd hi'n un o 16 o blant. 16 o blant yn ei ddilyn. Di magu yn y Bala, I thad I Dafydd Cadwaladr yn dod o Llangwm, breiddiau'r eilon a chi'n Llangwm, ar dŷ o'r enw Erwdinmael. Dwi'n gwybod sy'n dal yna. Dwi'n dal yna? Erwdinmael. A mi nath I gicio erbyn y tresin yn dechrau. A gwrthryfela yn erbyn yr fagwraeth Methodistaidd oedd I wedi gael. A mynd I weini yn Lerpwl I ddechrau, cael mwy o addysg, gweini deuluoedd cefnod Lerpwl, capdeiniau llonga, a thrwy weini ac edrych ar ôl plant, teithio hyd a lled y byd I Awstralia, a De Affrica, a Seland Newydd, ar y llonga gyda teuluoedd y capdeiniau. Yna symud I Llundain a gweini eto yn y fan honno. Ond yn nghanol I 40au, clywed am ryfel Crimea, ac oedden nhw'n galw I weithiau Betty Davies, neu Elizabeth Davies, balaclava, oherwydd I bod hi wedi nyrsio yn ryfel Crimea, hefo Florence Nightingale. Ond doedd Betsy Cadwaladr ddim yn rhy hoff o ddill Florence Nightingale, a gall pesan drwg rhwng y ddwy ohonyn nhw. A ddechreuodd rhyfel bach ychwanegol yn y Crimea yn y cyfnod hwnnw. Ond drwy gydol I bywyd, oedd I wedi hoffi y theatr a mynd I weld dramau yn Llundain. Ond mi oedd I'n arfer I ffydd drwy y cwbl. A ble bynnag ath I mi gario hi Beibl, oedd Thomas Charles wedi roi I ni yn ei phlentyndod, oherwydd mi oedd tad Betsy Cadwaladr yn ffrindiau efo Thomas Charles. A mi oedd Dafydd Cadwaladr ei thad wedi dod yn bregethwr efo'r Methodistaidd Calfinaidd. Byddai'n sôn pnawnau am Dafydd Cadwaladr. A mi oedd o'n dipyn o gymeriad ac yn bregethwr gwerin. Yn aml yn bregethu yn
sasiwn y balan ar y grin yn y balan. A fe ffeindiodd Gwires, dwi'n mynd aros efo Betsy, dwi eisiau symud ymlaen ar Dafydd Cadwaladr yn ei llaen. Fe ffeindiodd Gwires i Dafydd Cadwaladr ysgrifen Dafydd Cadwaladr ar blaen llyfr. Mary Jones oedd ei ddesol, oedd yn byw yn Lerpwl. Ac oedd Dafydd Cadwaladr wedi sgwennu cyfamod personol ar blaen llyfr. Oedd Cristion mewn cyflawn arfogaeth o enw llyfr. Ac oedd papur yn brin ag yn yr un yn y 4th ganrif ar 15. A da chi'n ffeindio bod pobl yn sgwennu pethau pwysig ar darnau blanc mewn llyfrau. Oherwydd oedd chi methu fynd i gyflwyno snake neu lle bynnag i brynu ffrif o bapur. Oedd o fel air. A dwi eisiau rhannu fo chi gyfanfod Dafydd Cadwaladr. Meddwl am dechrau'r flwyddyn, dwi wedi copio hwn, felly ymddiheuriadau substantivos yn hwn hefyd. Ond un personol ydi o i Dafydd ei hun. A dwi'n meddwl bod o'n hyfryd, a mae o'n un dwi wedi troi ato fo, nath rhywun rhoi hen Feibil i mi. Ac oedd o'n wedi gludo toriad o bapur newydd, efo cyfamod Dafydd Cadwaladr ynddo fo. Na i ddarllen y cyfamod i chi, mae'n hyfryd. Mae fi, Dafydd Cadwaladr, oedd o di enni yn 1752, Dafydd Cadwaladr. Mae fi, Dafydd Cadwaladr, wyf y dydd hwn yn rhoddi fy hun i fod yn eiddo i'r arglwydd dros byth. Rwyf yn rhoddi fy enaid iddo i'w gadw a'i lywodraethu. Fy nghorff yn amferth iddo, fy nghalon i'w garu, fy nhafod i'w clodfori, fy amser i'w wasanaethu, fy aelodau yn arfau cyfiawnder iddo. Yn ei berson mi gredaf, yn ei waed mi ymolcha, yn ei ras mi ymnertha, yn ei air mi fyfyria, ar ei ogoniant mi edrychad, ar ei fynwes mi bwysa, ar ei orchmynion mi rodia, yn erbyn pechod mi ryfela, dan y groes mi wedia. Fel hyn yr wyf yn bwriadu byw i ddiw, ac ymddiried yn ei ddaioni er. Yn unig amferth a gras i gadw faddunedau, a rhag i mi byth alw fy ngeiriau yn ôl. Dyw tad mab ac ysbryd angylion yn er, a chythreiliau byther, anghydwybod fy hun, gaeth fod yn dystion ar fy nhyddamod. Cadw fi o ddiw rhag pob math o ryfyn a chyfeilionna, a chadw fi bob amser yn agos ata. So dwi'n licio sy'n rhaid cloi, bendith anna. Mae'n hyfryd ydy, mae'n bersonol, ac wrach bod o for personal use only i Dafydd Cadwaladr. Oedd o'n bwriadu neb i gopio. Oedd o beth yn dychmygu bydda criw o Gristnogion yn yr Eglwys Newydd yn 2022 yn darllen cyfamod ac yn teimlo gwefr. Oherwydd mae dechrau'r blwyddyn yn gyfle i minna hefyd i ddweud wrth yr arglwydd, dwi eisiau cyfamodi hefo ti ar gyfer y flwyddyn yma. A 2021 wedi bod y blwyddyn anodd i bawb ohona ni mewn amrywiol ffyrdd, ac yn aml da ni ddim eisiau rhannu y brwydra da ni wedi gael efo neb. Ond arglwydd, dwi'n cyfamodi i fod yn driw ac yn ffyddlon i ti. Neu di nerthu fi i gadw ffydd, i weithredu ffydd, ac i rannu'r ffydd yn yr arglwydd Iesu yn 2022. Cyfamod Dafydd Cadwaladr. Be am i ni weddio efo'n gilydd? A ni ofyn eto, os na unrhyw beth arbennig ar eich meddyliau chi? Ni'n trio meddwl yn ôl dros 2021, a mae amser Covid rwsyn yn mynd yn rhyw niwlen dydy rhyw. Da chi'n siŵr pryd ddigwyddodd pethau, da chi'n siŵr be ddigwyddodd weithiau, bod o bron yn 2 flynedd erbyn hyn, lle mae rhythma bywyd wedi cael ei
bwrw oddi ar ei uchel. Da ni wedi gweddio lot, a da ni diolch i'r arglwydd am ateb gweddio. Da ni diolch ar arglwydd i fod o gyda ni drwy y flwyddyn sydd wedi mynd heibio. Ond os rhywbeth ar eich meddwl chi bora yna, da chi'n meddwl dyla ni gofio amdano fo neu amdanyn nhw wrth gweddio. Gwasanaeth iechyd a gofal. Diolch i chi Malcolm. Ysgolion, athrawon, disgyblion yn ddod gwely i'r ysgol. Ni gyd yn amlwg yn gwybod bod yr achosion Covid yn fan y man yn gyfres iawn yn rhy person. Ni'n nabod doi sy'n diolch yn o Covid. Ti'n gwybod y siop pan fi'n clywed yn fawr fi'n nabod diolch yn y Rydyn ni'n dod yn agos iawn yn fan hyn. Diolch David. Cofio Edwin Hughes a Betty oedd yn aelodau ffyddlon yn gwasanaethau ynddo. Ie, mae'n gofio am y creifion ar hynny. Diolch i chi gawn ni wylio. A'r doedd am y fraint o gael cychwyn blwyddyn newydd sbon yn cwmni'r gilydd, da ni am roi diolch i ti. Da ni'n addoli ni gyda'n gilydd gan gydnabod eto mae chydig o bethau yn y bywydau ni sydd yn sefydlog ac yn ddibynadwy. Ac un o'r bethau hynny yw ti. Dad mab ac ysbryd glân, yn ddigyfnewid, yn fyw sydd o dragwyddoldeb, hyd dragwyddoldeb. Y tu hwnt ti'n deall ni mewn gwirionedd. Yn fyw sydd yn bodoli cyn i ti greu. Yn fyw fydd yn bodoli yn ei berffeithrwydd a'i gyflawnder ar ôl i'r cread yma ddirwyn i ben. Oherwydd byw rhyfeddodau maes wyt ti, Dyw sydd yn byw yn rhagwyddoldeb. Ac mewn un ffordd ydy amser ddim yn effeithio arna ti. Mi wyt ti y tu allan i gylch amser a ti piadau yn y cloc. Does dim dechrau na diwedd ar dy ddyddiad i, oherwydd anfeidro wyt ti sydd wedi creu y feidro. A greadigaeth faith yr ydym ni'n rhan ohoni, ac wedi'n creu ninnau, i fe fyw o fewn i derfynau amser. Weithiau, da ni'n teimlo meidroldeb yn agos iawn. Wrth i flwyddyn darfod a blwyddyn newydd dechrau, da ni'n ymwybodol fod yn cyfnod ar y ddeiar yn symud ymlaen, ac nad oes i ni ddinas barhaus yn y cyflwr hwn ac ar y ddeiar hon. Ond dyma ti yn paratoi tragwyddoldeb ar y cyfer ni, a drwy yr arglwydd Iesu, fod i ni bywyd tragwyddol. Da ni diolch felly fel criw o bobl Iesu Grist, bod na sicrwydd mawr yn y calonna ni. Sicrwydd ddi-ddarfod, fod y byd yn siglo, fod y cenhedloedd yn rhyfela, fod anghyfiawnder yn rheibio dynoliaeth, fod heintiau a salwch yn dod i'n rhannu. Da ni'n cydnabod yn bod ni yn ddiogel, yn dyfreichiad ni, drwy dy gariad a thrwy dy gallawdwriaeth yn Iesu Grist. Wrth i ni brofi y sicrwydd hwnnw arglwydd, bwrw yn calonnau unrhyw ofynnau, iselder, ansicrwydd sydd yno ni heddiw yma. A bod ni'n pwyso arna ti mewn ffydd gadar. Dy fod ti yn y diogelu ni ac yn y hamddiffyn ni, a beth bynnag sydd yn dod, dy fod ti yn dwyn dy waith i ben. Yn hyfnod y Covid, yn hyfnod y cloi, yn hyfnod yr ansicrwydd, yw ti yn cyflawni dy waith, nid oherwydd ni arglwydd, ond gweithla ni. Yw ti'n dod ar y deyrnas sy'n plydd,
dangos y gariad at y gyfiawnder yn yr arglwydd Iesu. Ac wedi gyson yw deled y deyrnas, gwneled dewellus, fel yn y neb felly ar y ddeiar hefyd. Ac ar drwad o'r fod wrth i ni edrych yn ôl drws 2021 ac ymlaen i 2022, mae yna deimladau cymysg a phrofiadau amrywiol yn dod i'n meddyliau ni. Da ni'n cyflwyno i ti y rhai hynny a lethwyd gan ddigwyddiadau y flwyddyn a di. Bobl hynny sydd wedi colli anwyliau a sydd wedi colli iechyd eu hunain. Rhai hynny sydd yn dal i ddioddef. Rhai hynny sydd wedi colli bywoliaeth a gwaith, sydd wedi gweld eu teuluoedd yn chwalu yn ystod y flwyddyn a di, oherwydd pwysa. Pobl hynny sydd wedi gweithio'n galed yn ei galwedigau i addasu i anghenion, gwasanaeth iechyd ac yn y byd addysg a thu hwnt i hynny, ac wedi teimlo i gwaith wedi bod yn llethol ac yn anodd i ymdopi â fo. Farchod drostyn nhw arglwydd, dyro nerth iddyn nhw allu ymddal ac ar gychwyn blwyddyn newydd i allu ymgyrfhau ac ymwroli ac i roi ffydd yno ti. Da ni'n troi ac yn edrych ar 2022. Da ni ddim yn gwybod beth sydd i ddod. Dwi'n gwybod y byddwn ni yn chwerthin, dwi'n gwybod y byddan ni'n wylo. Dwi'n gwybod y byddan ni ar ben y digon, dwi'n gwybod y byddan ni yn galaru. Dwi'n gwybod y bydd na brofiadau bendigedig, a dwi'n gwybod y bydd na groesau i'w cario. Ond beth bynnag y byddwn ni fel eglwys a fel teuluoedd ac fel unigolion i wynebu, da ni'n cyflwyno y flwyddyn newydd i ddwylo di. Gan ofyn am y bresenoldeb a phresenoldeb yn ysbryd glân gyda ni yn y brwydra. Mae'r Iesu wedi addo, byddai ddim yn eich gadael chi yn amddifad fe, dod yn ôl a'ch cymryd chwi atam i hun. A chyda ni adrwydd mae'n ysbryd, heddiw yn y gwasanaeth hwn, heddiw yn y calona drwy'r adrwydd Iesu, y fori wrth i ni gerdded ymlaen. Da ni gwybod un peth, bod ti gyda ni hyd dragwyddoldeb. Ac felly, da ni yn eiriol dros y sefyllfaoedd da ni'n meddwl amdanyn nhw. Cofio'n chleifion o teuluoedd ac ymhlith eglwys Ebenezer, meddwl yn benodol am Idwal a Mair, a Betty Pierce yn yr ysbyty, a Frida Evans, a gofyn y bydd ni gwarchod a'i cynnal ac yn cadw ei ffydd yno ti yn gryf beth bynnag a ddaw. A ni diolch am gwasanaeth iechyd ac yn cyflwyno pawb sydd yn gweithio mor galed ar gychwyn mis Ionawr. Yn ymwybodol mae'r 2 fis nesaf i'r 2 fis sydd ar mwyaf o bwysau yn ysbytau, a meddygon, a nyrsys, a rhai sy'n gweini. Arglwydd honest ydyn nhw. Nid i gadw nhw'n iach arglwydd fel bod yna digon o weithwyr yn y meddygfeydd a'r ysbytau i wasanaethu yn cymunedau. Yn un modd efo'r ysgolion. Da ni diolch am y gwaith mae yr ysgolion, y prif athrawon a'r athrawon a'r cynnwys chwilwyr yn ei wneud. Gofyn y bydd ni'n gwarchod y plant a'r bobl ifanc a'r myfyrwyr i gyd adre. Ac y bydd yr haint yma yn lleihau yn ystod y misoedd nesaf. Da ni'n gwedio'n erbyn Covid yn ei holl arweddau. Yn gwedio bydd o'n darfod adre. Y bydd o'n stopio heintio pobl. Ac y bydd dynoliaeth yn ei gyfanrwydd yn dod trwy y benod dywyll hon yn ei hanes i oleuni newydd y gariad di. Diolch am Ebenezer, dwi diolch am y ffrindiau yn yr eglwys hon. Dwi diolch am ei ffyddlondeb, am ei gwaith, am ei positifrwydd yn ystod 2021. Blwyddyn mor anodd yn hanes eglwysi y byd a Chymru. Warchod nhw, diogela nhw, amddiffyn a dyro ffydd, na fydd byth yn diffodd yn ei calona. Oherwydd bod ni'n gofyn yn enw Iesu, yr
dysgol I weddio, gan dweud, ein tad yn eich. Sant eiliad enw, gyledd nas, gyledd gywyllus, a ddeir gawn neu. Dydw I ni heddiw ar ynddo, a maddau i'r trosedd. Fel ydych ni wedi maddau i'r air trosedd. A ffaith am ddwy braf, ond gwared ni ac ydw, oherwydd i'r tîm deyrnas, a gallu a'r gwrnod. Amen. Diolch I chi. Un neu ddau o bethau rannu cyn I ni gannu'r ail enyn. Am dri, Oedfa Gymru yn hapal eglwys Methodistaidd. Byddwn ni'n dilyn yn un patrwm hefo yr elfennau, y cwpanna wedi selio ar bara yn hyn. Cwrgweddi angor am hanner awr 4 lyfgyn coffi yn Grapetown. Dim cwrgweddi nos fory oherwydd gwyl y banc, oedd rhywun yn gofyn, dydy Duw yn gwrando ni ar gwyl y banc. Felly, oes, ond gweddiwch yn bersonol. Mi fydd y diaconiaid ar yr 11 o Ionawr, a nid y dydd Mawrth yma. Newyddion da, elusen coffi a chacen o'n i'n cyhoeddi bore ar addoli, oedden ni eisoes wedi codi 840 at yr elusen, ond mi ges I negas gan Jill cyn yn addoli yn dweud bod ensemble pres cytez wedi codi dros 300 o bunnoedd ym Pontcanna, a bod nhw am gyflwyno hwnnw at elusen y nesaf. Felly, da ni wedi codi dros 1,200 a mwy o bunnoedd tuag at coffi a chaffe I ddarparu pecynna brecwast I blant lleol yma yng Nghaerdydd. Sy'n nesaf, os byw ag iach ac os byw ag mynd, Oedfa a Llanllannas, bydda ni'n ymateb I beth sy'n digwydd, dyna gwbl da'n gallu gwneud. Da ni'n awgrymu bod aelodau ar hyn o bryd yn cymryd prawf llif, unffordd? Dyna ma'n galw o'n Gymraeg? Cyn dod i'r wasanaethu os ganddoch chi becyn. A da ni yn tynhau rhyw gymaint ar y cynllawiau. Mae gyda bethau 2 fetr, os bydd gormod yn dod, fe fydd rhaid atal pobl rhag dod. 30 da ni'n gallu ffitio yma, I fyny ar ysbrifod teuluol, ac un ffordd yn y ddau adeilad yn ystod y Syria nesaf. Ac yna am 3 Sul nesaf, Oedfa yn hapel yr eglwys Methodistaidd. A fi fydd wrth y lliw Sul nesaf. Dyna ni'n ganu. Dyna ni'n ganu. Olin i'r byd eithos lawr i'r tywyllwch. Mae'n rhai pobl yn cychwyn yr enyn yma. Golin i'r byd. A mae'n rhoi gy ar y dechrau. A mae'r cyfieithyr yn deitha fi, na os yn I fod ar y dechrau nid goleuni, oherwydd bod ni'n cyfarch yr arglwydd. Na'n deitha chi pwy ydi cyfieithyr. Na'n deud bod ni'n gair chi. Ond, da ni'n cyfarch Iesu Grist. Olin i'r byd, deithos lawr i'r tywyllwch, agor fy llygaid I weld. Dewch chi'n ganu hefo'n gilydd. Yr egin.
Dwi'n hoff o'r gan yna. Mae'n dyrchafol yn dydi, bod chi'n clodfori'r arglwydd. Yn diolch iddo fo ddod yn ei gariad, i'n plîs. I fyd sydd angen y cariad, angen y gras, ac angen y cyfiawnder. Da ni am edrych efo'n gilydd yn fyw ar ddawn cyfarwydd iawn o'r hyn a ddwedodd yr arglwydd Iesu. Na i ddarllen trwy 3 paragraff. Y paragraff ola byddwn ni'n edrych arno fo yn fyr y bore yma. Da ni ar ddiwedd y bregeth ar y mynydd y Mathew 7. Fel hyn, mae'n mynd. Gwyliwch allan am broffwydi ffug. Bleiddiau treibus ydyn nhw go iawn, ond yn rhoi'r argraff i chi bod mor ddiniwedd a defaid. Y ffordd i'w nabod nhw ydy drwy edrych ar y ffrwyth yn eu bywydau nhw. Dydy grawnwyn ddim yn tyfu ar draen na ffigys ar ysgall. Felly, lle mae ffrwythau da, mae coeden iach. Ond os ydy'r ffrwyth yn ddrwg, mae'r goeden yn wael. Dydy ffrwyth drwg ddim yn tyfu ar goeden iach, na ffrwyth da ar goeden wael. Bydd pob coeden sydd heb ddwyn ffrwyth da yn tyfu arni yn cael ei thorri lawr a'i llosgi. Felly, y ffordd i nabod y proffwydi ffug ydy drwy edrych ar y ffrwyth sydd yn ei bywydau. Bydd pawb sy'n fy ngalw i yn arglwydd ddim yn dod am ddynasiad yn ein nefoedd. Dim ond y bobl hynny sy'n gwneud beth mae fy nhad yn y nefoedd yn ei ofyn. Ar y diwrnod hwnnw pan fydd Duw yn dod i farnu, bydd llawer o bobl yn dweud wrtho i, arglwydd, arglwydd, ond i fi o'n ni'n proffwydod yr andi, ac yn bwrw allan gysreiliau, ac gwneud llawer iawn o wyrthiau eraill. Ond byddai yn dweud wrthyn nhw'n blaen, dwi oed wedi'ch nabod chi, ewch oma, pobl ddrwg ydych chi. Felly, dyma sut bobl ydy'r rhai sy'n gwrando arna i, ac yna'n gwneud beth dwi'n dweud. Maen nhw fel dyn call sy'n adeiladu dŷ ar graig solat. Daeth glaw trwm ar llifogydd, gwyntoedd cryf i daro'n erbyn y tŷ hwnnw. Ond wnaeth y tŷ ddim sgwrthio am fod ei sylfaeni ar graig solat. It is almost time to restart. You've chosen to restart. Ond mae pawb sy'n gwrando arna i heb wneud beth dwi'n dweud. Debyg i un dwl sy'n adeiladu dŷ ar dywod. Daeth glaw trwm a llifogydd a gwyntoedd cryf i daro'n erbyn y tŷ hwnnw, a syrthiodd y tŷ a chwalu'n llwyr. Pan oedd Iesu wedi gorffen dweud y pethau yma, roedd y tyrfaen yn rhyfeddu at beth roedd yn ei ddysgu. Roedd yn wahanol i'r arbenigwyr yn y gyfraith. Roedd ganddo awdurdod oedd yn gwneud i bobl wrando arno. Gan i ddiolch i Dduw am ei air. Os ydy'r sleid nesaf, dyma, dwi'n dal bod yr amser yn un, dyma da ni'n meddwl amdano fo. A byddai jyst yn tynnu sylw a trai pethau yn y darlun neu yn y dameg yma mae'r arglwydd Iesu yn ei ddefnyddio. Be mae Iesu'n ei ofyn mewn gwirionedd ydy, ar be da chi'n adeiladu'ch bywyd? Dyna'n syml mae o'n ofyn yn y darlun. Beth ydych blaenoriaethau chi? Beth sy'n wirioneddol bwysig wrth i chi fyw eich bywyd o ddydd i ddydd? A mae Iesu mor drawiadol, mae o'n defnyddio darhegion syml yma i gyfleu gwirioneddau mawr. Weithiau mae o'n annifilgyrchol yn ddi. Ond defnyddio, diolch yn dweud, dyma lle da chi fod i adeiladu eich bywyd. Ond mae'n rhaid darlun i ni. Mae mor grefftus yn gwneud hyn.
Oherwydd, ar ôl i chi fynd adra, gwrach byddwch chi'n anghofio beth byddai wedi gwneud, ond byddwch chi'n cofio bod o'n syliedig ar y geiriau yma gan Iesu. Ar ddau ddyn yn adeiladu ddau dyn ar ddwy sylfaen gwahanol. A'r cwestiwn mae Iesu'n gofyn, wrth i ni byfyrio ar ei eiriau di, lle ydych chi'n adeiladu? Lle ydych chi'n bod yn adeiladu eich bywyd? A yn ystod y flwyddyn nesaf yma, lle ydych chi'n mynd i adeiladu? Ar be ydych chi'n mynd i sylfaenu eich bywyd a'ch bodolaeth, a'ch gobaith, a'ch blaenoriaethau, a'ch ffordd o fyw? Ddau ddyn, mae'r un cyntaf yn gall, a mae o'n adeiladu di ar y graig. A phan mae storm yn dod, y gwynt, a'r glaw, a'r llifogydd, mae'r tŷ yn sefyll yn gadarn, nid yn gymaint oherwydd y tŷ, ond oherwydd y graig sydd o dan efo. Alla'r tŷ wegian, ond oherwydd bod o ar sylfaen gadarn, mae o'n sefyll yn y storm. Yna mae'r ail dyn yn dyn twp, yn dyn anoeth yn ymbytyn, a mae hwn yn adeiladu i di ar sylfaen o dywod. A mae gwynt a'r glaw a'r llifogydd yn dod, yn taro yn erbyn y tŷ hwn. A mae'r tŷ yn colapsio. Pam? Oherwydd oedd o ar sylfaen gwael. Wrach, sa'r tŷ yma di adeiladu ar sylfaen cadarn, dyna di'r awgrym. Sa'r tŷ yma wedi sefyll, ond mi oedd y dyn yn dod oherwydd i fod o adeiladu ar dywod. A da ni'n gwybod effaith dŵr ar dywod ac ar sylfaenu sinsan. Mae'r tŷ yn syrthio yn bendera gwmwnagol i'r llaw. Be di'r gwahaniaeth rhwng y ddau gymeriad? Wel, mae Iesu'n agor y ddameg drwy ddweud be di'r gwahaniaeth yn ydy. Felly dyma sut bobl ydy'r rhain sy'n gwrando arna i ac yna'n gwneud beth dwi'n dweud. A mae yna ddau bwyslais, gwrando a gwneud. Tŷ wedi adeiladu ar y graig. Ac yna mae'n dweud, ond mae pawb adnod 26 sy'n gwrando arna i heb gwneud beth dwi'n dweud. Debyg i ddyn dwl sy'n adeiladu i di ar y tywod. Felly mae'r cyntaf yn gwrando ar Iesu, yn gwrando ar eiriau Iesu, ac yna mae'n rhywbeth yn digwydd yn sgil y clywed a gwrando am y ddyrion. Mae nhw'n gwneud rhywbeth yn dilyn. Mae'r ail yn dod, mae nhw'n gwrando, mae'n clywed, mae'n dysgu, ond dydy o ddim yn gwneud. Cam yn ôl, mae Pennod 5, 6, 7 yn Efengyl Mathew wedi'r breges ar y mynydd yn dechrau efo gwynfydau. Mae'n sôn am Iesu o fynd i'r mynydd ac yna mae'n cychwyn gwynfyd yndi. Hwnnw di'r cychwyn a hwn ydy diwadd y cyflwyniad i'r breges ar y mynydd. Felly, ar ôl dysgu yr gwersi hynny, mae Iesu'n dweud, da chi wedi gwrando beth sy'n digwydd rwan. Da chi wedi clywed fy ddysgeidiaeth chi, da chi wedi clywed fi'n dyfynu o'r proffwydi. Be da chi'n mynd i dweud am y peth? Sut mae hyn yn mynd i effeithio ar eich meddwl a'ch bywyd chi ar ôl i chi glywed yn eiriau? A mae hwn yn her i ni bob amser dyda. Oherwydd mae'n cof ni'n aml yn fyr iawn. O darllen y Beibl neu clywed esboniad o'r Beibl. Da ni'n gwrando, ond ydy hynny'n aml ddim yn effeithio ar y bywyd neu ar yr wythnos da ni'n byw ynddi. Ac yn ei gariad mae Iesu'n gofyn gwrandwch a cyfrwch y geiriau difri. A gwnewch yn ôl yn hyn da chi ei ddysgu. Ond mae hwn yn fwy na dim ond y breges ar y mynydd yn dydi. Mae'n dod â'r rhywbeth pwysig reit ar y diwedd. Ond mae'n cynnwys geiriau Iesu i gyd da ni yn darllen amdanyn nhw yn y Beibl. Chi'n cofio'r penny llyfru geiriau Iesu, bywyd ymwyn sydd, digon byth dim arwain i dragwyddol o fydd. Maent o hyd y newid, maent yn llawn o'r newid, sicrach na'r mynyddoedd i weiriau hyn. Nid digon gwrando, nid digon dod i Oedfa ar y Sul,
Os nad ydy hynny'n effeithio ar hyn sy'n digwydd y 6 diwrnod arall. Nid digon darllen y Beibl, ond i bai bod hynny yn gwneud gwahaniaeth yn eich calon ac yn eich meddwl. Y gŵr person call ydy'r un sy'n gwrando ac yn gwneud. Roedd y broblem sy'n ganddo ni 2022 di pobl ddim yn clywed geiriau Iesu. Da ni'n byw mewn cyfnod rwan lle nad ydy pobl yn gwybod y pethau symlaf am Iesu Grist, na ffydd Gristnogol, na y gwirioneddau Cristnogol. Ac felly mae pobl wirioneddol yn cerdded yn y tywyllwch. Maen nhw'n gwybod lot mwy am ffilmiau meddwl. Maen nhw'n gwybod lot mwy am holl gemau Black Ops Microsoft. Maen nhw'n gwybod lot mwy am gerddoriaeth gyfoes. A mae'r wybodaeth sydd ganddyn nhw am eiriau Iesu. Da ni'n mylu rwan ar fod yn ddim yn bodoli. Da chi'n gwybod, dydy'r rhain ddim yn dod i bethau Cristnogol, dydyn nhw ddim yn mynd i wasanaethau Cristnogol, dydy plant ddim yn dod i ysgol Sul, does na ddim sôn am Iesu yn ei cartrefi, a dyma'r cyfnod mae Duw yn gofyn i ni wrando a gwneud yr hyn mae Iesu'n dweud wrtho ni, oherwydd bod ni yn Cymru yr arglwydd Iesu o ddifri. Ac felly, dwi'n teimlo na y peth pwysica gallwn ni wneud ydy hyrwyddo ac annog pobl i glywed a dysgu am Iesu Grist a eiriau. Oherwydd allwch chi ddim gwneud geiriau'r Iesu, ond i bai bod chi'n clywed nhw'n y lle cyntaf. Allwch chi ddim credu'n Iesu Grist, ond i bai bod y gwirionedd am Iesu Grist rhyw dro cael ei gyflwyno i chi. Allwch chi ddewis credu neu dewis peidio credu. Ond rhan o'n gwaith pwysig ni fel eglwys ac eglwysi yma yng Nghymru ydy gwneud llais Iesu Grist yn syml, yn glywadwy. Y gŵr doeth ydy'r un sy'n gwrando ar y meiriau ac yn ei gwneud. Gael jyst nodi'r graig, dwi jyst yn tynnu ambell i beth allan, bod i'r ail beth a wedyn yn ei sôn am bildyn. Jyst sôn am y graig, mae nhw fel dyn cath sy'n adeiladu du ar graig solat. Mae'r graig yn ymddangos drosodd a drosodd drwy'r Beibl i gyd. Deuteronomion 32 dyma sy'n dweud, wrth i mi gyhoeddi enw'r arglwydd, dwedwch mor fawr yw ei Duw. Mae e fel craig a'i waith yn berffaith. Mae bob amser yn gwneud beth sy'n iawn. Mae craig yn cael ei gyflwyno fel rhywbeth di-gyfnewid. Mae fel mynd heibio mynydd tryfan dros degawdau bywyd. Ydych chi'n gwybod bod adag efa'r dop y mynydd fel creigiau yn fan yma. Ac yn ystod y nos sydd i'r mynydd tryfan bred wedi newid. Tra'n gweld i'n newid ydy. Ac i Iddewon yn un modd, mi oedd y graig yn ddarlun o sefydlogrwydd. Oedd y creigiau'n sefyll yn y gwynt. Oedd nhw'n cerdded heibio i'r mynyddoedd a'r creigiau. Ac oedd nhw yna o hyd. Da ni yma o hyd mewn creigiau yn ddi-gyfnewid. Ac felly maen nhw'n gwneud y gymhariaeth efo Duw. Ac yn y fan yma mae Iesu'n gwneud cymhariaeth efo fo'i hun. Y graig. Salmau'n sôn am graig. Mae Ail Samuel yn dweud fel hyn. Oes Duw arall ond yr arglwydd. Oes craig arall ar wahân i'n Duw ni. Yna yn y Testament Newydd cyntaf Pedr, mae'r arglwydd fel carreg sylfaen. Ond un sy'n fyw, dyma'r garreg gafodd ei gwrthod gan bobl. Ond roedd wedi dewis am Duw ac yn werthfawr iawn yn ei olwg. Felly wrth i chi glosio at yr arglwydd, Iesu'n cael ei gymharu garreg neu i graig. Ac felly, mae Duw, yr arglwydd Iesu, yn le cadarn i ni adeiladu ein bywyd arno. Lle mae'ch traed chi o bore yma wrth edrych ar 2022?
Ydy o'n dywod? Ydy amgylchiadau? Ydy stormydd? Ydy profedigaethau? Yn mynd i chwalu tu eich bywyd? Ta ydych traed chi ar y sylfaen cadarn yma, bod bywyd yn arw ac yn anodd ac yn frwydr, mae'r graig yn aros oddi tanan, sef yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n ddiogel hyd ragwyddoldeb drwy gariad Dduw yn Iesu. Ac i gloi, dwi'n teimlo bod yna rhywbeth arbennig yn cael ei fynegu yn y fan yma. Ond unwaith eto, mae'r Iesu yn subtle sy'n gair Saesneg. Mae o'n nid cyfrwys. Sgynno ni air cyffelyn subtle. Mae fi'n gynulleidfa? Cynnil. Da, iawn, yna da. Hwna'n ffitho. Mae'r Iesu'n gynnil yn aml wrth ddweud. Diolch yn fawr. Mae'n honni rhywbeth enfawr wrth ddweud hyn. O'n i'n meddwl am hyn dros yn addoli, a mae'n dod nôl drosodd i'n meddwl i'w dyddiad hyn. I bobl heb ffyr, mi fydda, be mae Iesu'n dweud, yn taro'n chwythig iawn. Ac mae Iesu'n hunan ganolog. Chi di sylwi? Mae'n sôn amdano fo ei hun, siarad. Felly, dyma sut bobl yw'r rhai sy'n gwrando arna fi. Os ydych chi'n meddwl, fysa fo'n sôn am eiriau Duw? Fysa fo'n newid ddyfynnu dro ar ôl tro yn y bregus ar y mynydd o y gorchmynion gan Dduw a'r Seinau. Ond rwy fi yn dweithio chi, mi ddaf o tro ar ôl tro. A da chi'n edrych yn y genywla, a mae'n dweud, mae'n gofyn yn disgyblion mewn ddwrnod, pwy meddech chi ydw i'n fi? Nid Duw, nid byd â chi'n meddwl am Duw, ond byd â chi'n meddwl ohono fi? A mae'r disgyblion yn pendroni am Pedr yn ateb ar ei rhan nhw. Ac yn Efengyl Ioan, dro ar ôl tro mae'n sôn amdano fo'i hun. Mae fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Mae fi yw'r bugail da. Mae fi yw'r goleuni'r byd. Fi! A mae hwn yn taro'n arbennig ar ddiwedd y breges ar y mynydd. Da chi gwrando arna fi? Da chi'n sylfaenu'ch bywyd arna fi? Oherwydd hyd nes dan yn sylweddoli pwy ydy Iesu a pwysigrwydd y Iesu, da ni ddim yn gallu ffeindio gwir reswm i ddynhau, na'i garu, na'i ddili, na'i addoli. Oherwydd Iesu ydy mab Duw. Iesu ydy Duw wedi dod i'n plith ni yn gwisgo cnawd. A dyma pam bod yr Iesu'n tynnu sylw at y fo'i hun. Oherwydd wrth gwneud hynny, mae'n tynnu sylw at Dduw. Oherwydd fo ydy'r datguddiad o Dduw mewn cnawd yn plith ni. Fo sydd yn mynegu cariad Dduw, yn mynegu cyfiawnder Dduw. Fo ydy wyneb Dduw ar y cyfer ni fel canoliaeth. Ac felly mae o'n gallu deud ar ddiwedd y breges ar y mynydd. Pob un sy'n gwrando ar fy eiriau ac yn ei gwneud, neu cyffelybu'r i ŵr call, a adeiladodd ei dŷ ar y graig, a ddyd y graig. Broblem sy'n ganddo ni'n aml fel Cristnogion ydy bod ni'n helas farnogod. A mae pobl yn aml yn helas farnogod hefo Cristnogion yn lle fynd at y sylwedd. Wel, bydda chi fel Cristnogion yn meddwl am bethau gwyrdd. Bydda chi fel Cristnogion yn meddwl am wrywgyddiaeth. Bydda chi fel Cristnogion yn credu am ryw tu allan i briodas. Ond da ni'n cychwyn nid yn y fan honno, ond hefo y person rhyfeddol a bendigedig Iesu Grist. A dyma di gwaith ni fel eglwysi. Cyflwyno cariad Dduw yn yr arglwydd Iesu. A da ni'n dod at y pethau eraill wedyn trwy yr arglwydd Iesu.
i ddelio efo'r sgarffarnogod o bob math sydd yn codi. Ond dylai rheini ddim bod yn rheswm i beidio a chyfleidio Iesu fel craig a sylfaen yn bywyd ni. Mae'n watch i di torri. Dwi wedi dyfynu hon o'r blaen, ond mae'n un o'r hoff straeon ni. Pan oeddwn i'n y coleg, yn yr 80au, ar y gychwyn gwyl Gristnogol i Iesu, yn parc y Bala. O'n i'n gweld o Mrs. Jones. Oedd yn berchen y ffarm wedi marw wythnos dwytha. Dyma ni ar ei ffarm nhw efo gwyl Gristnogol wicwam yn y 80au. A mi o'n y bregethwr, Dennis Young yn bregethu mewn un o'r cyfarfodydd. Fysa Gwilym Dafydd yn gwybod y dda amdano fo. Mae Dennis Young yn dal i fynd yn bell yn ei 90au. A mi arhosodd y stori yma efo fi. Dwi'n 50 yma. Ti'n dweud yna'n cyrraedd yr chician top gwain na hyn y flwyddyn yma. Ond am o. Oedd o'n sôn am berson yn boddi mewn lle. Ac oedd rhywun mewn cwch yn rhwyfo llyn y balad yn mynd. Ac oedd y dyn yma'n gweud, dwi'n boddi, newch chi'n helpu mi os gwelwch yma. Ac oedd rhywun yn dweud, dwi'n mynd i ddysgu ti nofio. Ond ta beth sa ti'n licio? Crôl, dill broga neu pili pala. Mae'r dyn yn suddo i'r dŵr unwaith eto. Dwi'n boddi! Mae'n codi am yr eildroll o'r dŵr. Rhaid i wneud y dill brogan, rhaid i fynd fel hyn. Rhaid i gicio dy draed fel hyn. Mae'r dyn yn suddo unwaith eto i'r dŵr. Ac yna am trydydd tro dyma fo yn codi. O, gwrach dyla ni wneud backstroke yn lle rheini, mae o'n haws. Ac yna dyma dyn yn suddo am y tro yma. A i dyna fysa chi'n gwneud sa rhywun yn boddi yn llyn y bala. Na, mae'n Dennis Young. Dyma fysa chi'n gwneud, fysa chi'n rhwyfo eich cwch ato fo, sa chi'n gafal yn ei waro, sa chi'n dynnu fo i mewn i'r cwch fel i fod yn cael ei achub rhag boddi. Ac yna mi fysa chi'n dysgu iddo fo'n rofio. Ac fel hyn mae'r ffyr Gristnogol a dyla ni gadw golwg ar hyn. Da ni dod â phobl yn gyntaf at y draed, at Iesu Grist, at yr hwn sydd wedi gwneud pob dim i'n cadw a'n achub a'n cymodi ni hefo Duw. Ac yna mae'r dysgu y dechrau. Sut i fyw? Sut i sefyll ar y graig? Sut i fod yn debyg i Iesu Grist ei hun? Lle da chi'n adeiladu heddiw? Dechrau 2022. Peidiwch adeiladu ar y tywod. Rhowch eich trai ac adeiladwch ar y graig, sef Iesu Grist. Mwyn i enw? Amen. Da ni'n cloi hefo Iesu, wyt ti'n ddigon, a diolch i'r cyrchofion i gyd am gyfeilio ac i'r Rachel am ddewis yr enw.
Diolch am eich cwmni. Gawr chi rannu y gras efo'n gilydd. Gras sy'n cadwyn Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a ddodwyr a diolch, o'r arwain, byth. Amen. Sdim paned bore yma, da ni'n tynhau bethau chydig bach, a da ni'n gorfod mynd allan drwy ffordd un ffordd. Diolch yn fawr.